maua le avanoa o le Afioga foi o le Sui Palemia o le tatou Malo, o le Minisita foi Revenue and Customs a Samoa, le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, faatasi mai le tatou polokalame i lenei foi taeao. Faafeiloai i lau Afioga Tuala, ia afio maia le polokalame i lenei taeao, malo le soifua manuia. Malo le soifua Tavai, malo le soifua manuia i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu i le mamalu o le atunuu ua maua le ta polokalame i lenei taeao. Ou te iloa Tavai e laitiiti le ta taimi i lenei taeao. Ala ua ia se faamatalaga i le faafetaia le matagofie o le Atua i lenei taeao. Ia, ua tatou alafai mai i manu, o lo o faapena foi ona faagasolo ia aoga a fanau, a o lea foi ua sulu mai le la i le tatou atunuu. Ia, o le matagofie lea o le Atua ua taua. Ae i ai foi le manatu, ia, o lo o soifua manuia pea i si o tatou atunuu, aemaise nai tinā ma nai tamā matutua. Ia, o paaga masani a le Radio Samoa, ia, o lo o faafogafoga mai, ia ma nisi foi o le tatou atunuu inā, ia, ua amata ona agai atu i galuega ma tulaga masani o i aso uma. Ia, Tavai, o lenei taeao e i ai se tala faapitoa, ou te iloa e muamua ona ou faafetai atu foi i lou avanoa, ae o le taua o lenei taeao, ia o lea ua ou maua le 25 tausaga, ia o le aso fanau lenei o le tatou Radio Samoa. Ia, o mitamitaga na i lou nei tagata, ua mafai ona tatou ausia le 25 o tausaga o lenei auaunaga matagofie, ia o faapena ai ona puilogologo pea le tulaga o le tatou atunuu i auaunaga a le Radio Samoa, ia ua alofagia e le Atua, faafetai i le Atua, ia ua maua le 25 tausaga. E manatua pea ia le amataga o lenei leitio Tavai. Malie lava. Ia, sa matou tapuai ia o outou alofaiva, aemaise o lau susuga, ia ma le susuga ia Pastor Lui ma le faletua ia Ane. E le galo le amatamatagaina o se tatou leitio. Ia, ae se i vaai ai le tulaga i le alofa o le Atua i le tulaga ua tatou i ai i lenei vaitau. Ia, viia pea le Atua. Manatua pea ia, ia atonu o le 25 foi lenei o tausaga o lau auaunaga i tatou leitio, Tavai, ua o lua ma pei o le o se mau lea Mataio, o lua na amata mai lenei mea, ia ou te manatua lava na aso. Ia ae na auai mai lea o le susuga ia Savea. Ioe, ia, o le a le tulaga o i ai? Ia, o lea e matau atu o lo o alualu lelei pea le tatou alaleo. Ia, e faatalofa atu ai foi i le aufaigaluega, ia, i le susuga ia Anavito ma le susuga ia Iwan. Ia, o nisi foi o Papalii Lafulafu pea, o le isi foi na tagata o tele lona sao o le tatou leitio, o le uso ia Papalii. Ia, o nisi foi o polokalame pei ona i ai le faletua ia Eddie McCarthy, o lea foi ou te maua o lo o faaauau pea lana polokalame lea o le o le toe tepa i aiga program. Ia, momoli atu lava le faamalo, ia, ae tagai loa i ta polokalame o lenei taeao, ia toe avatu ai foi lea o se isi tala, ia po o a ni tou tapenaga o le tou aso fanau o lo o tapena i le aso. Malo, faafetai lau Afioga Tuala, faafetai ua afe lau saunoaga lea foi vaega o le tatou tautua. Ia, o le a ta amata o lo o faagasolo Fonousu a le Palemene, lau Afioga Tuala, ou te iloa o le vaega o lo o agai ai finagalo ma le talanoaina o le Tulafono fou lea a le Malo. Ia, e mafai ona palota atu ia tagata i fafo, se i aumai sou finagalo, aua o lea e vaavaai atu e eseese lava felaulalauai o finagalo o sui usufono foi o le Palemene, aemaise o le tatou faigamalo. Se i aumai sou finagalo i le tulaga o i ai lea Tulafono fou. O le tulaga e fia faamanino Tavai, ia e le o se Tulafono e faapea e mafai ona palota mai tagata mai fafo. O le teuteuga ia o le Tulafono o Faiga Palota, ina ia mafai ona toe faaleleia atili le tulaga o le tatou lola palota. Ina ia mafai ona toe resitara uma tagata, ina ia aua ai ne i toe masalogia pe i ai ni matematega foi lele i luga o le tatou lola palota i se faaletonu sa i ai. Ia ina ia mautū o tagata lava i luga o le lola, o tagata na o le a palota i lea itumalo ma lea itumalo, ia e le toe mafai ona toe i ai le mea foi lele o le o atu o pasi lau atu tagata mai Apia ave palota i Savaii. Ia pei o se tulaga ina ia faa ia aveese ai le tulaga lea masani sa maua i totonu o tatou lola palota. Ae o le isi tulaga taua, ina ia mafai ai foi ona faaaoga tenekolosi ina ia mausali atili le saogalemu o le tatou faiga filifiliga i le lesitala lea o tagata i le mea e tatau ona lesitala ai. O le tulaga o le registration online, ia pei o se mea amata lea, leaga e te maitaulia foi Tavai o mea nei o processes, e i ai faagasologa o mea. Ia lea la ua tuumanino mai lava e le susuga i le Komesina, ia o le mea lenei e amata ai ona lesitala mai tagata. A tau loa le online, ua mafai ona lesitala mai ia Amerika, Niu Sila, Ausetaria. Ae o le tulaga i ai, e i ai lava e subject to verification. O lona uiga, e tatau lava ona i ai se faamaonia o tagata nei o tagatanuu o Samoa. E le i oo la le tatou tapenaga i le vaega lea ua e saunoa ai faapea e mafai ona palota mai tagata i fafo. O le mataupu lena o lo o faalea ai pea le Kapeneta i le tapenaga ona e i ai manumanuga e tatau ona tatou faifaimalie, faifaimalie, ia tau talatala teisi se i vaavaai foi aafiaga o tulaga uma o itu ia. E le faapea ua o le a masalo na outou faafofoga lava i saunoaga a nisi foi i totonu o le Palemene, ia o lo o aumai pea fautuaga i le tulaga lea, a o le tapenaga lava ia a le tatou Malo ina ia mafai ona lesitala mai tagata i fafo o i ai le naunautaiga e fia omai e palota i totonu o le tatou atunuu i taimi o le tatou faiga palota. Ae tatau lava ona faamaonia mai o latou identifications, ia pei o tulaga masani, ina ia aua ne i ina tulai mai le tulaga foi lele o le identification theft or identification fraud, aua e i ai foi puipuiga o tulaga faapena. Ok, malo faafetai Tuala Manu lea ua e saunoa i le vaega lea. O lea ou te manatuaina o le tasi lea o manulauti na campaign ai le faigamalo fou foi lele i le faiga palota lea uma atu nei, o le mafai e tagata ona palota atu i fafo pei o Niu Sila, Australia, Amerika ma isi atunuu o le lalolagi. E i ai se vaega o le system lea e ono maua i se taimi o lumanai e ono fai ai lena tulaga? Ia atonu o le step muamua lea, ina ia tapenapena maioio ma tapenapena lelei, ia mataituina pea le saogalemu o nei tapenaga. Ia aua ne i tatou vavevave, ia ona oo tulai mai lea o se tulaga foi lele tatou te le i mafaufauina. I le agaga la o le Malo, e le o aveesea le agaga na o le Malo pei ona aumai ai le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai. Ae o le tapenaga, e tatau ona tatou tapena ma le faaeteete, ia maioio lelei ia ala uma tatou te uia, ina ia saogalemu le fuafuaga lea a le Malo. Saunoa i vaega tapenaga ua e saunoa i ai lau Afioga Tuala, 18 masina, o le a lou finagalo, lava ma totoe lea taimi pe tatau ona umi atu se taimi e tapena ai? Maua foi e le tatou atunuu pei ona faafofoga mai foi i taualumaga o le fono a le Palemene o lo o faagasolo nei, ia o popolega na ia o nisi o sui o le tatou Palemene. Ae faafofoga foi le tatou atunuu, o le taitaiga lea a le tatou Malo, lea ua saunoa manino lava le Afioga i le Palemia, o le goal lea a le Malo. O le a le uiga o le mea lena? O le tautinoga lena a le Malo. Ua uma ona vaavaai ma fuafua lelei ina ia mafai ona ausia le tulaga lea i totonu o le 18 masina. I la matou la vaai, e leai se isi taimi e toe tuu ai le mea nei, ua tatau loa ona faamama le tatou lola ina ia tatou oo atu i le taimi o le tatou palota ua saogalemu, ia po ua amiotonu foi le filifiliga o tatou sui o le tatou Malo po o le Palemene o le a i ai i le isi paeaiga. 18, e i ai le matou talitonuga e le faigofie. A ua fai loa le call lena a le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia o lona uiga o le a lafo loa la i le Komesina ia ma le Afioga i le Minisita o le Ofisa o Faiga Palota, o latou latou te faatinoa. Latou latou te faatinoa i se tomai, i se vave ma se lelei e tatau ai, ia a o lo o faamalumalu pea le Malo ma mataituina ia faagasologa. Malo faafetai lau Afioga Tuala. Lelei, ta faasolo i vaega o lau Matagaluega, Revenue and Customs, o lea ua savali le 3 tausaga o le faigamalo fou. O a ni vaega le toe tepa i tua mai le talu ona e tulai mai i lau Matagaluega ua faaleleia, a o a foi ni vaega o e silasila e tatau ona faaleleia mo le isi 2 tausaga o le term lea o lo o i ai nei o le faigamalo? Masalo le se faamaumauga ua tulai mai i le Matagaluega lenei, o le maoae o le tulaga lea o le aoina o tupe a le tatou Malo. O le silafia, ia, o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, o latou lea o lo o gafa ma le aoina o lafoga, ia, ma tiute, ia, ma tulaga faapena a le tatou Malo. O tupe ia o lo o aoina, o tupe nei o lo o faamoemoe ai le faasoasoaina o le tamaoaiga o le tatou atunuu. E ese mai ma tupe ia o lo o fesoasoani mai nisi o tatou Malo ma faigapaaga mai fafo. Ae o le mea maoae, ia, pei ona silafia, ia, na amata ona aoina lenei tupe pe na se mea i le 500 miliona. Ia, o isi taimi e pau, o isi taimi i luga te isi foa. Ina ua tulai mai le tatou faigamalo, ua oo le tatou aoina o lenei seleni i le 600 miliona. Lea foi la ua faatu mai ai le lui lea a le Matagaluega o Tupe, ua toe faaopoopo le isi 20%. Ia o lea la e uunai atu lava e uma nei ia Iuni le target lea ua tuuina mai. Ia a ua mataituina lava le lelei o le aoina o tatou seleni. O lea lava e ua i luga 10% o lo o i luga ai o le tatou target i le tulaga o lo o i ai. A tuu i tulaga tau seleni, ia e 633 miliona le tupe o lo o taumafai e ao, po o lea ua set ai le tatou target. Ia toe 3 masina ia totoe, a ua tatou mauaina le 454 miliona. O lona uiga, e uma atu le 3 masina ia totoe o le tausaga faaletupe lenei, ua tatou latalata i ai, ia, po ua tatou ova foi. Malo, faafetai lau Afioga Tuala. Ta talanoa i le tala fiafia i se tasi o afioaga o lou itumalo i le motu tele i Salafai, Patamea, o le vaitaumafa o ou te iloa ua matuai patipatia ma faafetaia e le afioaga lea foi atinae Tuala. Ioe, Tavai, o se lagona fiafia ona ua mafai ona taumamafa si o matou nuu o Patamea. O le isi lea poloketi sa moemiti ai foi, nisi foi o tuaa ua le vaai latou i le fua mai o le galuega sa moemiti i ai, a lea ua mafai ona matou faatinoina o le matou taimi. Ia, o le vai, pei ona silafia, o le vai o le matua mamā lelei e puna mai le manava o le eleele. Ia, o le vai sa feinu ai ma taumamafa ai le nuu i aso anamua. Peitai, ua le mafai ona toe fesootai mai le vaipuna lenei i totonu o le nuu, ia aemaise lea ua move mai tai le nuu i totonu o le alatele i le mea lea o lo o i ai i le taimi nei. Lea la ua toe koneti, ia pe ua i ai le lagona foi lele, ua matou toe koneti foi o tatou tuaa i le mea sa mananao i ai ma moomoo i ai. Lea ua mafai ona faatino vai. Ia o le agaga faafetai lea i se matou afioaga, ia pei ona momoli ai le faafetai i le Atua ona ua mafai ona faatino lea tulaga. Tuala, saunoa pe na faapefea faatupe ia lea poloketi faamolemole. Ua mafai ona faatupe lenei poloketi ona loto tele lava o nai toeaiina, aemaise foi o le paia i aiga ma le faleaana. O tupe lava na maua atu i le tatou miliona. Masalo se taimi maua se faamatalaga auiliili mai le tatou Minisita o le miliona. Ia ae peitai, o le tupe nei ma le poloketi nei a le Malo ua mafai ai ona faatino le tele o gaioiga i totonu o nuu ma afioaga ma itumalo. Sa i ai le Samaria agalelei sa fesoasoani mai, ia aua e le gafatia, o le tau o lenei galuega toeitiiti 500,000. E atoa ai ma le faiga o le auala sa fai e tau i uta i le mea la o lo o puna mai le vai. Ia, ta te musu e faamatala atu i le taimi nei, leaga lea le i maua atoatoa se tala o le tupe, ae o le paketi lena sa fuafuaina. Ia, e faatupe mai i le tatou Malo, ia aemaise foi o le o se Samaria agalelei sa fesoasoani mai i nisi vaega o materials ma mea faapena. Lau Afioga Tuala, ia, se vagana se isi vaega e te fia saunoa i ai, aua ou te iloa lea faaauau pea ia Fonousu a le Palemene. Ioe, Tavai, e fiafia pea e faailoa atu, tatou e foi mai lau Matagaluega. O le aso Gafua, o le a sau nei, ia, o le aso lea e taunuu mai le tatou faata foi lea po o le tatou container scanner. Ua leva ona faatali le tatou atunuu, ia, se aso e taunuu mai lenei container, ia mafai ai ona faata ma faaleleia auaunaga a le tatou Matagaluega o Tiute. O le faata lenei e taunuu mai le aso Gafua, ia, o tala o lenei faata, ia, o le faata e ati le vaai. E mafai ona vaai e le faata lenei tulaga o auupega, o fualaau faasaina, o nisi mea uma e le mafai ona aumai totonu o le atunuu. Pei ona silafia Tavai, o lo o feagai nei le tatou Malo ma le tatou atunuu, aemaise le Ofisa o Leoleo, Matagaluega o Leoleo, i le taumafai lea e faaitiitia ni avanoa e sao mai ni fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu, aemaise foi ni auupega ma nisi lava oloa o lo o masani ona auina mai faanana e tagata. Ia, ua ou te iloa o lenei faata o le a mafai ona faaitiitia lea tulaga, aemaise foi le tatou alo atu i le tatou fonotaga a le tatou Malo i le lea e talimalo ai Samoa ia Oketopa. Ia, e le tuumamaina foi e lenei Matagaluega le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, pei o le tala lea Tavai, ia, o tele lava mea e fia talanoa ai ae manumanu le tatou taimi. Ae o le agaga o le aso, matou te fia faamanuia i le 25 tausaga o le tatou leitio. E momoli atu ai foi le faafetai ia Pastor Lui ma le faletua ia Ane, ia, mo le loto tetele, ia, aua le faatuina o lenei auaunaga taua. Ia lau susuga Tavai, faapea foi le fetalaiga ia Semau Mataio, ia, le afioga ia Savea, ia, na ua uma ona ou taua i latou. Ia alofagia e le Atua le staff foi a le tatou leitio, maua pea le malosi ma le ola, ia aua foi le auaunaga i le tatou atunuu. Ia o le tala lea, ae momoli atu le agaga o le faafetai, Tavai. Momoli atu foi o matou alofaaga i le tapuaiga a si o tatou atunuu i nai Niu Sila, ia o tamā ma tinā, ia le vasega o faafeagaiga, faafetai mo le tatalo mai, faafetai mo le tapuaiga i le tatou Malo, ia a o taumafai pea e alo i luma lo tatou sa, o lo o sologa mea lelei mea uma, ia aua le faapopolea, o nisi o mea ua tatou faalogo i ai, leai, o lea lava o le a mafai ona tuusao atu, o se taulogologo pea ma faailoa atu i le tatou atunuu o lo o sologa lelei pea le tatou Malo. Ia o le tala lea, manuia lenei aso, manuia foi le faamoemoe o le tatou leitio. Soifua ia Tavai. Tai, lau Afioga Tuala Tevaga Iosefa Ponifasio, Sui Palemia o le tatou Malo, Minisita foi Revenue and Customs, faafetai tele lava mo le taimi lenei taeao, faafetai foi ia mo faamanuiaga o le 25 tausaga ia o le tatou leitio, faafetai foi mo lou sao le amataina mai le tatou galuega sa tatou galulue ai. Faafetai tele, manuia le faiva o lenei aso. Ia lelei, faafetai. Ia, soifua ia. Le Afioga le Sui Palemia o le tatou Malo, le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefa Ponifasio, ma le talanoaga lenei taeao le tautua Radio Samoa 15 93 Amo.